Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyatabhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭhapaccekabuddhā vā tesvekamekasadasadammā vā tattha ariyāceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekameksattekālikakhanticissamettādayānācakādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sītisatavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhārahucittaranānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā imassañca āraggyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca imasmiṃ saparittā vā parittakusume, imismiṃ saparittā vālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagānaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmamitvā suddhāvāsamahābrahmabhūmihi gaṇhituṃ gaṇhituṃ anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākāruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāniddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānasakavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyasseva puthujjanassa susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyasseva puthujjanassa susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā. Saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena muduṃ dukkarā titikkhā lahu citrā nānārogabhayupaddavāto nānābyañjanavipattihi vā vimuttiyā imissañca ārogyatālāyaṃ imissañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanati. Yassa yasmato khamati esesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā lahu citrā nānārogabhayupaddavāto nānābyañjanavipattihi vā vimuttiyā imissañca ārogyatālāyaṃ imissañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanassa sammutito tuṇhassa. Yassa nakkhamati so bhāseyya sammataṃ saṅghena etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā lahu citrā nānārogabhayupaddavāto nānābyañjanavipattihi vā vimuttiyā imissañca ārogyatālāyaṃ imissañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi.